Daonáireamh na hÉireann 2017 agus an Ghaeilge. Tháinig tuchaí an Daonáireamh 2017 amach díobhaíonn an 7 lá de Aibreán 2017. Ná leis na tuchaí seo tá 1,761,420 duine le leibhéal éigin Ghaeilge sa tír na hÉireann. Seo 39.99% na déanamh na tíre. I 2011 dúirt 1,774,437 duine go raibh leibhéal éigin Ghaeilge acu. Is laghadú 0.7% 2010 is 17 duine é sin I 5 bliana. An Ghaeltacht dúirt 20,587 duine go raibh siad ina gcainteoirí léitiúla Ghaeilge sna Ghaeltachtaí. Sa bhliain 2011 dúirt 23,176 duine go raibh siad ina gcainteoirí léitiúla Ghaeilge sna Ghaeltachtaí. Sa bhliain 2016 dúirt 22,866 duine go raibh siad ina gcainteoirí léitiúla Ghaeilge sna Ghaeltachtaí. Is laghadú 0.07% 2,208 duine é sin I 9 bliana. I gCointe Corcaigh thit líon na gcainteoirí Ghaeilge ó 982 duine go 872 duine. Is laghadú 11.2%. Céad is 10 duine é sin I 5 bliana. I gCointe Gún na Nabhail thit líon na gcainteoirí Ghaeilge ó 7,000 is 7 duine go 5,929 duine. Is laghadú 15.86%. 1,100 is 8 duine é sin I 5 bliana. I gCointe na Ghailge thit líon na gcainteoirí Ghaeilge ó 10,721 duine go 10,091 duine. Is laghadú 5.88%. 600 is 30 duine é sin I 5 bliana. I gCointe Caomhnaithe thit líon na gcainteoirí Ghaeilge ó 2,501 duine go 2,091 duine. Is laghadú 8%. 452 duine é sin I 5 bliana. I gCointe Mayo thit líon na gcainteoirí Ghaeilge ó 1,172 duine go 8,095 duine. Is laghadú 23.73%. 277 duine é sin I 5 bliana. I gCointe na Mí thit líon na gcainteoirí Ghaeilge ó 340 duine go 283 duine. Is laghadú 9.87%. 31 duine é sin I 5 bliana. I gCointe Photlaithe táirgigh líon na gcainteoirí Ghaeilge suas ó 400
Tríocha hocht duine cá 467 duine. Is méadú séimpong a dó a héan fan gcéad. 29 duine é sin I 5 bliana. Is é an Daonáireamh seo an chéad Daonáireamh na laghadú I líon na cainteoirí Ghaeilge ó shin Daonáireamh 1947. Mar gheall ar na torthaí seo caithfidh muid níos mó Ghaeilge a úsáid go léithúil.